Dame na sumurong siyan sa luhut na roha, imana mga ramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus, debata naung tarsilang humokopita. Amin. Damang dainang, diari parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sederion, hatani debata tuhita imanatar surat di Lukas bidu 20 mamukas yan ayat 44 rodi ayat 40. Tajaha margati sorin laos tapai hutihut mahatana songonom madidok. Jala mareak pukul 12 songgop manahulum tusadok tanoi sahat ro di pukul 3. Dungi marsuara na guguma Jesus nin nama amang tubaga setangamu mahu pasahat todikku jadi dung didoki tosma hosana. Jadi sudena toropi namarluhut mainodur marsitopuk adorana marnida nama sai laos mulak ma ido sahatna selamat Jumat Agung madihita saluhutna. Damang dainang nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus godang do halak nahurang porsea ia Yesus do na tarsilang di dolok Golgata. Godang do halak nama dok dang mungkini molo de batado Jesusi boasa oloan ni de bata naik komate ibana ona pastap ibana tarsipal ibana mabugang ibana molo de batado ibana paluahon jolmai polama ikosongoni bahenonna ala pangartusion di ganup na sa jolma na madok iya de bata na soboy mate iya de bata mangoluro di saliling-liling na iya de bata marhuasu do patupahon manangahape asaboy patupahon sakap ni rohana toho mai di pangatusioni alai lobis yang pangatusion ni ganup nasa hajol maun pangatusion holong di roha di jahuba di bata dada holan pangatusion marhite pamikirion dohot di bagasar roha alai pangatusion na betul-betul bagas jala tibbo diganup nasabalga di holong na nasuhaduduan diganup manangisepe polai ko gabe jolmai bana pola do gabe mago hasangapon na pola do marlea ibana molo de batado ibana ninna akadongat tanah asing damang dainang nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus Kristus di bagasan mingguon manang di ari hamamate ni Tuhan Yesuson di pasahat ma hosana Jesus pasahatun hosana molo hosana didok ruah manang didok roh manang toddi di pasahat ibadah tuamai berarti dan ibadah Tuhani
alasia debatado todi, jala debatado todi. Berarti bolo songoni Yesusi dan Tuhan. Yesusi jolmado. Yesusi pasahaton hosan. Tuise. Masuk maka pangatusion na asing nama do. Mari menyatakan bahwa Yesus bukan Tuhan. Isen Yesus. Goda kalah kolam mangkuani Yesus. Alai sahat tu dia pangatusion tatarengot tu Yesus. Molo didok Yesus berarti si balua. Molo didok Yesus berarti Mesias. Molo didok Yesus ima jolma. Alaso gabe jolma ibana dan binoto siatia halorola. Atik na bohado taringot si Maria. Doho si Joseph tiki isala mangalaka. Satu si dirang-rangi geruk na sa portibyon. Damang day nang nahinaholongan. Maka na godang dohala menyeberang. Satu kiddo ibana dinalahomalu silangi. Ala nilamborat di pangatusion na. Ala hurang dilehon ibana dirina mangatusi songot dia dona didok ni Jahoba de bata. Mura-mura maibana tuhoron ni ganuk na sa portibyon. Mura-mura maibana buanon di ganuk na sa akapangaligu na dong di portibyon. Hape ia Yesus natadok ido Tuhani. Alai bolo didok bukti homma ia Yesus do Tuhani. Bukti homma jolo nasitong do padok mi ia Yesusi ido Tuhani. Bohado cara tadi nalaho mangalekon pangatusioni. Tadok ma Yesusi sian bulana nunga ado. Yesusi napataridahon ganuk nasa halongangan. Yesusi napatuduhon ganuk nasa akana somoy tarpatu panijolma. Yesusi nama kaholongi manang isepe ganuk nasa jolma. Jaladang mabaloson ganuk nasa akana humurang pabahenan di jolmai. Marhiti panghukuman saliling ibana manul di portibyon. Alay marpabuati rohana. Say doholani. Ngadong pembuktian bahwa Yesus ido di bata. Daw amanginan. Maoldo patorano. Hapor seaoni adong di bagasa diri tabit. Hapor seaoni dang bison. Holan tajuba mangaramu makonsep dinalaho mangkalkulasi molohudok songonon mak molohudok songonon dan Yesus ibana molohudok songonon Yesus maibana daong. Di rohat taon hapor seaoni. Ido bahen songon Yesus Kristus nasuhasuhatan hadeba taonna. Songonima nang ganuk na sa hapor siyaw tapi nasuhasuhatan. Dang boy diukur. Dang boy ibana dikiloy. Alay hapor siyaw ni tutu lubi siat ganuk nasa pangatusyota. Alani udah kalak nalaho olo ibana dipaksa dinalaho asa mangakui di batas sileban alai ikonolo ibana mate peau mate di Yesus do. Molo dong atanasi ngalong imana mate imana alani jihad. Molohita di guari adong namate martir.
mempertahankan iman percayanya. Lebih baik aku menjadi orang yang memiliki kehidupan yang selamanya daripada aku menikmati kehidupan di dunia yang fana dan sementara. Damang dainang nahina holongat di bagasan Tuhan Yesus. Portibion mangaku hidup. Masa do ganup nasa hahulumun. Mulai pukul sia Yesus dipersilakan. Ditiki pukul 12 manang digijangari hahulu muduna masa. Dia dola patang ni songon holom ni ganup nasa portibi na tarsilang Tuhan Yesus sendiri songon ima holom ni hadusau. Sebagaimana gelapnya pada saat itu gelap gulita, demikianlah dosa itu di hadapan Allah. Dosa itu ibaratkan kegelapan. Dan pada mulanya Allah juga menyingsingkan kegelapan itu. Ipasirang ma nahulumi adong ma torang manang sodang. Dalam kehidupan kita sebagai orang percaya juga harus melawan kegelapan. Nama ngalo hagola punido Tuhan Yesus. Alani ganup nasa namang iuto Yesus na mangakui ibana Tuhan si panuai. Hitape komangalo hagulapon ni pikiran, hagulapon ni haportibion, hagulapon ni ganup nasa aka subia ni sibulis. Ay sibulis do uluan ni hagulapon, molo Kristus uluan ni sodang hati uron. Molo mangihuton Yesus ita. Ikoradi du hita mangalo dirita. Molo dirita pe. Sai naing olo ibana. Elai laun ni hagulapuni. Damang dainang nahinang golongan. Ganup nasa namasan waing di bagasan portibion. Taparrohahon namasa di hari perpudion. Sai terus adong na berusaha. Isido nanilian ni portibion. Puasa polai konolo halak mate. Asa pamate honak kana porsiai. Lateroha. Puasa laterohana. Yesus na tarsilami matado amang abba. Anak ni debata mahita di gua hari. Jago ni halak Kristenon anak ni debata. Jago ni halak Kristenon bui kedudukan na songonon. Jago ni halak Kristenon bui halak ko nama-nama di songonon. Dado pido ya mangga. Latero hani portibio dua jardui. Molo so latero hani portibio sarupa ita do portibio. Alehi taganup nasanak ni rebata sotung adong rohalate di hita. Hagula putui. Sotung lomo rohatta dong hatta na maju. Ikon lomo do rohatta. Sotung sugu rohatta may mereng dong hatta na maju iyate. Nama kulum maari molo halak na dibagasak kahulumun dang diboto dia na sitong dang diboto dia si todongon na dang diboto ibana ahana lahu si buaton na dang diboto tu dia padang si tujuan na tidak memiliki cita-cita, tidak memiliki visi misi. Dang adong dalan na dinalahu maju daong dang iboto imana dia dalan na sitong ini. Na mangihud damang dainang ditiki di dogma amang tu bagasa tangamu mahu pasaha todikku jadi dung didok itos mahosa.
damang daida. Hosani Mesiasi, hosani di Matalo. Idobahin na tersurat di si ruah, na tersurat di si di doktor diku. Molo huruf kanai belgeri baik nama dok Tuhan imai. Ima secara letterletna. Alai buido pangatusion di colmai aholan maketi doi buido aturunin ageleng na belga. Alai pengakuan na pinasahat ni ganuk na seakan namanya sion. Termasuk si Lukas manang doktor Lukas nama nuraton. Mengakui ia Yesus nasito. Saya molani daun tabereng muselet nani. Sahalat nasoporsea alai mernida gaduk akan nama saya di do ibana halak partigor rohanoom. Halak nasoporsea manang sordadu ni Rom. Nadohon mangulahon dinalahu patupahon pasilak ko Tuhani. Mengakui ia Yesus partigor roha. Mengakui ia Yesus dangadong salana. Di bangso taupe. Arong do halak nasi tong nangpe mereduse ibana alai berusaha do nalahu. Dihurung ate. Tiga-tiga hari masa lo di bangso tahun. Alai dia mata bere. Tambu ibana mangina. Diulahu ibana do gaduk nasak kadering gani nasa tolak ni guguna. Aha masih bahenokta. Molo taboto do Tuhanina tersilangi. Aha masih patu paota molo taboto do Tuhanina tersilangi. Somona kana toropi ditopuk adorana. Panol solion na bagas. Dohok na sidamar surak-surak madong parsilakon maibana. Dohok do na sida pasi palibana, dohok do na sida mamastapi, dohok do na sida. Dinalahu mamaksa asa Yesus manuhur silang itu dulu Golgata. Hape dan diboto silang na do da biduan na. Mate Yesus si alani hita do asa unang mate hita. Asa mangulu hita. Amanginang ngaulat ni dia hita payuti Yesus itu dulu Golgata. Mengalului hasonangat do hita di Portivion. Alai dangolo susah humokok Kristus. Apakah kita hanya mencari kesenangan? Apakah kita menjadi orang-orang yang hedon dengan kemajuan zaman yang luar biasa? Hanya mencari kesenangan diri. Ketika kesenangan kita diusik, kita marah-marah. Olo dohita pasahat to dirita holang manuhu silangi silang natuhitai. Olo dohita pasahat to dirita mamikiri bohama sama jubang soom. Olo dohita pasahat to dirita tu Tuhan Yesusi molo tapasahat dirita patupahon ganuk nasadame di tonga-tonga di bangso. Olo dohita pataluhut dirita manang maparsilakot dirita sendiri. Asa tupah adameo. Olo dohita talu dang pola gutur. Manang say emosi tato natapatujulu. Say pamikirot tato natapatujulu. Utagona kita muruk-muruk. Songgak-songgak daong mangina tak kaya dipanggil Tuhan siap dulu disilangi di dok alia mang marpamuat roham Tuhan ini pasahat tuni panguhum na sumurungi namar huwasoi pasahat tuni
Marpamuati rohamani ama. Asuriat tu sida-sida dari naik. Diriku sendiri tak tolak apa manihutun 100% Tuhan tahu. Alaina pasti damang dohdainan tiki lan nirimangan saluhut na pabahenan ni Tuhani mardusa na utop adorak na mardusa doa dia dupang Tuhan so tuntapan sila komusi Tuhani na berdua haliho namangina sahai bana maparsila ko diri na humokopita sahali idui jalan saling diri asa malu kita asa dapotan hanguluan sa liling-liling ato nga mangina molo dongat tapi syukuro hatta mardidahita talas somay na baru-baru diwawancarai dohita kebetulan siang pers mewawancarai ando taringot nama terjadi di Makassar di katedral ini. Sengaja sudah menyinggung apakah ini persoalan agama atau tidak. Mau lihat tema dibisuk nasihat Tuhan. Tadokma, ini bukan persoalan agama. Saudara saya yang muslim adalah saudara saya sebangsa. Saudara saya yang Buddha, Hindu, Konghucu adalah saudara saya sebangsa. Ini bukan persoalan agama. Negara kita bukan negara agama, tetapi negara hukum. Mau adong nama ngalanggar hukum isi bana ikut do marhitigun do suha-suha. Ali bolo tado anon memang nasa dahi naktik ko siniyokan bapak orang nama kan ikupui do hita pataluhod diri ala naong si parmonang do hita ali harap na talo maulwe pataluhod diri na ay si patalu do na talo kan ali bolo hita akara si parmonang ido na talo pataluhod diri ala monang do iba na pataluhod diri na ido na pinatupan ni Jesus na pinasahat hosana humokot kita hosan Tuhan sendiri ido na manubus sila atong damang dainan beta arap mahita patubahod damit di dia behita maringanan di dia behita miyan tapatu bahadameon so taalo magalup nasa aka sentimen agama taalo may galup maghite holo taholongi ma saluhut na jolma songo papahenan di Tuhan Yesus naong mati humokopita naong pasahaton hosana asa dapotan hita ihanguluan sa liling-liling na. Amin. Ali Jahuba di bata siya toro ni galup nasa hagula po di portibion rohami pasahaton diri nami tuhona tarsilang dilulog Golgatay nuaeng diboto hami mantuhan alani hami do saluhut na jala humokopami do hotar silang jala manaon ganup nasa akka nahat citi asatung manubus hami malua hami sian ganup nasa akka hamaolon binahen ni dosa mauliati madihuali Jahuba di bata dah kabilang kami ganup nasa dengkan di basam alai di patu pahu saluhut nain na pola di basahat toto dimi ali Jahuba di bata manubus sami jala humokopan manotong matubutubu hami marhite-hite tondim na bediyay asa tarbahe kami Tuhan kinalaho payuhut-ihut ganup nasa akasakap ni roham tujuluan ni Arion marpamuati roham di ganup nasa hahurangan na ajari hami Tuhan asa unang mga sahon roha gugu pikiran nami sabing
alai mangasahoko mahami mangadobi ganup nasana masa patu pahon ganup nasa kaulau nading gani pasu-pasu nang bangso namion pasu-pasu ganup nasa kadongan nami na marugamu na asin lehon pangatusion nasiako Tuhan asa ganup nasa hami marluba dinalaho patu pahod damit marluba habi pamajuho bangso namion ala diboto hami dijulu adu nalaho siaduon nami dada mulak-mulak tupu di behami Tuhan atau ngale jahu pedi bata ubasahat tami maganup nasa diri nami keluarga nami di tonga-tonga ni huria mo dohon di saluhut na huria na dong di sadok portibion asa tukko na manggonggo bihami di bagasan kuarni Tuhan Yesus Kristus naung mati huwak ko pami sahat mangulu nami o tuho dapotan haluaw manasala porsiya niyo. Amin.